ke a mamela ntate ho reng ya ditaba nakong ya moqapollo wa tsona o fihlela jwale moshanyana o se a khutlile sepetlele kapa tsa morao ke difeng ha ke tsoga ke kopana le ntate wa ya ka morao jwa sie ka mane ke nentse go potse go mo ntate tla ga batho ka mona se ba fana tshebetso tla a ba hlalosa go etsa jwang ya ntate ho ne o ile wa etsala ba ntate letsing ho seng ha ya bo bedi ke na mentse tse mashoma marao ntate ina le halofo ntate tantula fihla mona a re o potla ke ka matiketa ka mane bona le mo utlwa menyetsi ya hona le mokhuko ka kueng ka mono mme o ngwethefa bana ba sa go tapota ke ka teng tla ga file ka mo a file ka sa ke se ba ta ba sa mphake ba se jwa le pele ga fitlhella mo ya tseng boshodu bo no ba mokhuko ke ha batho ba se ba motsiwa mono ba mo bitsa he la mtamoni motho ke no tsa ja di plastic mona motho eno go betse mona mawana tsa ja di plastic ke tlala ha ona ntha ya jwa le motho eno o ba sa so ba la mona dilo sa le hambo sa ya hampe a go ke a sa ntela ma he monna ra di tera tsa bana ba ke tsena ke tsa motho ke no o di plastic mona mawane e sa ja di plastic ke tlala jwa le motho eno o bana plastic tsa se di mo swatha mala ka nteng ka mona ga ya tsa wanda to porta go ba motho o ntata ke mama ke ba tla le ntate ke mo fofoletsa jwale le fana go ntate ke motho ga ke tsa bana bana ba sosoto ntate o gutela jwala ba sotho wa rekisa ha ke ne ke tswa nna le motho a butela matho diphoofolo go tse dintsa ke re mona nna ka ba tla tswa ke se jwala go ja nka ngwana ka motisa kokelo mona ntate ke wa sitla ke wa tie mo kokelo nyona ya sumana ntate na ntate wa mohlankana eo o bona hetse a makalletse se mohlankana a se entseng wa tswa ntate go tswa ha o ja wa nthuta gore fela e hlile o maketse go tshwile tswala sa tsemo ba la di se ke go yena ba ha o tsamaya ka maoto empa ke tlile ka koloi gore o potlakela sebakeng seo o koloi go ne ka tla die ya mo ntate empa go tla a ke betse ke motho ba re kana koloi re potlakela mo o ka no dula bona ka koloi ya tla dia gore ka ka se jwa mme go tloa mona go ya mo le ka nna ba dikilometera tse 5 ya go tse 7 ntate empa o re hobaneng moshanyana a ja diplastiki empa e ka ke motho ya ntseng a itshwarela ka matsoho e leng tatae o moshanyana maobana dile o tla kuta dile ngwana ba tlo kuta diphoofolo jale o tseba ba khutletse ha e ba ntse ba le babedi mmoho ha tsena go etsa go bega ngwana e ngwana o tsile matsong a hae kapa o bona le pele ba ska ba tsabane empa jale ha e ba tsabane ha ngwana ya ka ba mo boleletse ngwana ke o ba tsabane ha bona ngwana jale empa o magala ha ngwana so diki o ka matikita ka mono santsa ja di plastic di tala ntate motho o la tile ntate ta go la mo shebile fela o bona motho o ke tse di lo khale a ka ba di le bodi kae pele la ka bodi khana ya ya mashoma ba bedi ya metse mahlano ya mashoma ba di ya di shupile ntate ntate re tla utlwa he ha hore na be baoki ba tla reng mme o tla re fatsa morao ke tla ka wa tamela ntate tse butha ka bona ka ba bera o sebetsa ja le bona ntate tao di kgomo tseo ntate ya tapeng